ACF Pranab Terangapan Karbi Anglong Life Pen Best Forestry Award Anong A Kipajir. Karbi Recho Pen Ahoy Kahumria Sai Kideng Ponalong KRAA Asong Pen RD Kipidun. Borthoi Pialong Kedamtang Lems Asang Alam Ki Keklang Aputak Dealer Asai Klem Bangpi Basa Piteron Pipen Lamte Kachepaklang Pon Karbi Anglong Life Adaba Birta Long Pen Elisami Mirina Hansepi Pini Birtang Ton Pen Arjupanikta Karbi Akhai Hampang Apan Kachipaduk Department Apan Apor Kachipi Apunacha Kichoklim Kithexer Amithang Asai Kachiklem Vet Karbi Asai Puapan Pang Taxi Karbi Anglong Live News Channel Pen Ason Kaprek Award Kidamtang Apor Dr. Dhorom Singh Timung Pen Kichenglo Prek Jamabang Puapan Award Mate Nong E Kipajirpon Ason Thotsi Priyachikloni Phai Inkoresir Kebarni ECF Pranab Terang Apan Sitame Karbi Anglong Live News Channel Abitung Atum Pen Patirpi Ponsi Best Forestry Award Anong E Kipajirdam Lurulangso Ward Number 4 Arong Along Kedo Pranab Terang Lake Karlitang Baliram Terang Lapen Pratibha Rongpipi Asopolo Alangli Kicharli Lake MSc Zoology Special Paper Cell Biology Guwahati University Assam BSc Zoology Cotton College Guwahati Bachelor of Education Assam University Silchar Anparta Forestry SFS College Bornihat Assam Haihuelong Kicharliangding Chepatang Pamisi Alangli Non Department of Environment and Forests Karbi Anglong East Division Bokajan Range Alongsi ACF Asai Klembom Kidamtang Preni Phaing Koresir Keparni Bangso Award Mati Nong Ekipajir Pon Amai Solong Kachetong Pon Katharson Ingti Assistant Inspector of School Rongbong Rongphar Director Sericulture Department Sarsing Tiso BTC Instructor Bidya Singh Terang Thekar Lapen Arling Daily Lapen Kaprek Man Kedo Abang Phu Abang Pietum Chetong Dunsi Kar Chomai Mesen Pen Pechun Pon Bangso Nong Ekipialong ACF Pranab Terang Pensi Methang Asarbura Kalitang Khorsing Kro Amen Pensi Bangso Nong E Pajir Dunlo Lapen Cherap Cheto Dunlo So Karbi Anglong Life ahin pen Dilifan ala jitu Forestry Award nangi pi bangke la bangke nili bangke ni methang matke nili laso award nong e laso nong e phanke ni bangke juggo kalima pule mane nili ke lan ana pe ni bangke abema pulo ni capacity abema pulo tisame alang li tumbang nili fan bisas do kan alang tum itulah media pen ke bang kote tumbang nang tan pamilo je la bangke nang tum la kadobe kaprek department bala forest angbong dame ma kaprek jitu staff atum banda atum opinion en lo officer to menda opinion en lo nili lamthak la sialang tum pen kadobe pen da sibat alam nili fansi kejong lo alam ni charjulong masi totangte nili jongsi kadobe da aninghang pulote nita wangso anong ibang deng nundepo usini lita ini mathalo la pensi neliala bikrom teron penta alang di panta ini lamcak cipidun lo kasi asoteng pensi pini nili lak pini ani dapat rasonong e pajiradim pusi dak pini nili hemlong pathik lo la pen dak si pini lang bangso anong e tan nili deng dun lo la pen la soteng pen nili ta me muan su se jitu ni pan rat tu ningna che thedu den pan kam klem kidam ba odur mesen polam apudak pot la sinilita ansu se kapuri ponthuji nong e kapajir pona mailong nang chetong dun long parsi nilining ngarong lo lapen Pranab Terang Aphan Forestry Award kapajir pon lake Karbi Anglong Live atum kachari pon lake mesen lo lapen churu nangji Pranab Terang ke apun ke chok binong alang like Forestry Award ke ding nei ke lake apun ke chok asinili hin pen alang li phan ahir jume pitulo je alang li po ansu se ke me kamba klem na Karbi Anglong ako pon se paching turna alang li akhai arjon ta alang li kisu padu nang ne alang li misen pen padu nang lapan se ahir jume pilo lapan pon se
akhir jume kipi thagi puga kene ni kong ni ning along sidolo alang li kene li jir popenak aseling alang li ka phang bi hek thek pen taklem wedang wedam ni penak ase alang li ke apun ke chok binong lo busi ni hin pen ke mathalo alang ni phan forestry award Karbi Anglong Life pen ke pajir pon na bangken nili alang ni phan a hokpet mante apun ke chok amun phan sang wai pon lo busi nili alang phan anso se nali tu media atum hanta bachini ponilo alang ni phan la som hang wai pon bangke mi piklu busi nili busi nili hin pen lan wan Pranab terang ACF alang li phan Karbi Anglong Life pen si nong e mate affiliation kipi labang so program along nili nang chetong don pot nili da ningarong lo nili phan nang phapot la pen alang li phan la Karbi Anglong Life pen alang li phan kisung pon mane kang bai pon bangke chururuin the alang li phan nili non het pen lega chini gali bi hek pen da chini hu school life college life agot pen setame la alang li awoda dur setame meu la pen alang li phan son kang wai pen non owe ki mitum setame inspiration long pon po sinili hin pen mata pon lo la pen lan so se alang li forest department Karbi Anglong li tum thaglong lo aprange nili singason karlu 1998 along ula so setame thengpi thengprang dupik ula so nili mount Karbi Anglong mountain long a president ke dohut tanon thailam long lo penan kang ar dolo deforestation lai dolo lasi non alang li asonson isi a role non deforestation pen ba felling of trees lai pen preservation protection made conservation lai pen alang li lanso se alang li leadership pen lang pon po sinili mata ate singason rains ason ke isi biodiversity conservation this is the main source of all the rivers in Karbi Anglong lasi ala so conservation bangke kenang sat ini tum Karbi Anglong Life pen itu ani kanwang stami ini tum labang so Karbi Anglong officer tum phan punon ante kaprek department tum phan kaprek feel along itu Karbi Anglong Live News Channel pen alang ditum phan alang ditum ki claim ke damamu alang ditum khai phan ka chipaduk society phan ka chipaduk Karbi Anglong district phan ka chipaduk department phan ka chipaduk lapen kaprek feel alang tu ki chipaduk 15 years 20 years labang so experience aputhak nitum intellectual ke thedi nitum benching watching sai pen nitum house benching watching sai se nitum ningkan wang stame nong ege mate award function nitum sabwe stame individual phan personal tum han nitum pajir pon lasi pen non pini sitame nitum Karbi Anglong Live News Channel pen sir Pranab terang alang li CF bukajan labang so Eastern Range alang li penangan ningkan pen kacepaduk 15 years usai alang penangan kacepaduk jase met animal conflicts pe chenglok thek piting pang kerai kom chenglok forest koson siga kecere kom nangji mal hai putak alang li kedangan kacepaduk do lasi las alang li phan samin tum ing waing sai pon se alang li phan ni tum lapang so nong e pini dak pajir pon lo lasi thank you so much to all my media team especially to all the house dak ni tum long nang chera don thek pon chorpar lo News Report Karbi Anglong Live Karbi Abisar Kindar aphan chot kali methang hawar hapad aphan kaching hon polote nona Karbi recho longsing ronghang alang lison abangphu kenang sot athialang li non het jong Karbi recho anghoi kangni puwai phit setame methang adeda longri ahoi kachuhum ria sai pedopon Kidamtang apor hut Karbi Anglong pen Meghalaya ahoya puthak alam pen penangan ke charwo sai angthek ilitum kaddu kawita theklong lo bonta labangso ke charwo sai abangki aron kali donatum Karbi pen chomang atum ke hakwa kai a uwe a hut pen sitame korte putia son pen si nangdora bomsi wang bomlo bonta ahoy kachipet alam ki nangki dokok penajok nonilitum a Karbi recho pen preya chikloni phai inkoras ner keparni ahoy long an kahumri paledam labangso kahumri ponalong Karbi Anglong rongasar amaya tum penta RD pidunlo Meghalaya pen ahoy ke chengsi kahumri ponadim lake khanduli ahawara long kedo mosiim mate harlong recho pu adimalong si paledamlo
la so pen aphi am ia hawara long humri dam thulo long nia dim humri pale dam igdat pen aphi kedam tang pharokre serkebra phokep aningkan Indian survey ke pado pona hut ke sompona long e along an pale dam thulo adim lake langkeroi pu ahawara long pharokre serkebra phokep aningkan ke sompon apilar angsong along karjab dam ik lun pen karbiang long life aphan ilitum akarbi recho lamthe ke paklang pon lapuson henlo Prangsi karbeng long life abitung bendang lok karbeng long kang laso karbeng long life nangalang dun karbeng long rat kidoan apana kardom pejolo prang lasi pini dan itu pri tarin kuner ke arnilo lasi tum dak meghaloi pen karbeng long ahoy adui laso puthak pen itum bangkai pen itum kasarbu itum media hinung stame itum teglong ulo batai lasi pini arni nitum dak langkoroi hawar mate itum Assam government pen itum karbeng long government la pen itum Meghalaya government pen itum hasu 1950 aning kan pen itum ahoy adui itum phan bang nang bhak eta phita non people opinion ni bangke non opinion so apila long kadap lon bangke kedam tang arni pustame dak bang suri armu dak bang si so pilar kathar deji songsi itum media long ta thailong lo la pen non itum pini dak kete tong non itum dak leadership lo dak alang ke sia nok be li pustame itum hanse ke hai alang du la pen la si la hai itum Assam government mate itum karbeng long la pen itum Meghalaya sarkar atum hasu 1951 aning kan pen itum phan pilarang etan ahoy du nang thak era phi piniar ni chumang atumang donon ke itum along lia hoy along sia ko bisinang kap thuji langsung selang tumang lo la pen dak itum malam kita non ta itum dam tangan ta itum media long thak long bom lo asi nili karbeng long arat mate itum dak karbeng long turmas council ake thegi ding tu mandak chuning ri kang tung la phun lo asi la haya bordar homoisa dak itum karbia khai pendang lok tumang pentum dang khai pendang lo itum dak kasaru bida jipan ke turmas council phanta misen mi et pen la hai alam ki to de fansi ni chuning ilitum akarbi recho pen langkeroi ahawara long kahumri ponahut pilar ke somvek adim edon ilitum angjir pen nangge pachini donalam theke lapuson hello Langkeroi lo. Langkeroi. La dak langkeroi no pilar ke doke komar hidilo. Nili tuma hidilo. Oh. Karong sar. Amen thanik jima. Hidilo. Obibel timung pu hidilo. Oh. Te Meghalaya pen la bang so pilar lon kapasik sak ke ong don kan men kapasik sal pen piniar ni an thiek penang lik ke kisung ke toralam pachini jima. La dake ani wang ta sunga son lo nil tum ke daki do det lo pen na so pilar phana phangoye phana bang ke abatai ta wang ulo nang klem ulo sta nili tum phanda pachi tereng nang poson alang tuma nengdu an seta nil tum bang ke du thip lo ka phere pe nang bong seta hi di long le du kong masi nil tum bang ke labangso hidi ahempu aphan ilitum karbiang long arat penta choro vek nangji alang litum hidia phanle alang litum kacherai kom chot kali karbiang long ahoya phan si alang litum kepajir iklo athe labangso hidia long ki sompona pilar ke phalang nojia phan chomang atum ko anloni kabor I pondolu bon dalang litum karjap thip ajoini piniarni pilara bangki dobomlo la sialang litum ahem tu na phana karbiang long chanamas council penta worengang hoya bangki pajir pona bang CM aphan karbiang long rong asara mai penta kachuning ripon adun thu adim kahumri pon langsang ti mate langchetok tapat ahawara long an ilituma karbi recho humri paledam thulo labangso dima long ke sompona pilara long le thota chomang atum ke phalang noji aphan penangan bor I pontolo karbi recho long sing rong hang pen pherangki athengno lamthe si pen nangke pachini pona lamthe lapuson hello to non ke puthot dak itum Meghalaya pen tum karbeng long laso ahoy duilo laga non dak langsang ti lo laga itum prime ipin mate natural laso bandoriwal ateng lo lasi rapu ban ke tapat aroy lo ninu bangke lain lo lasi laso hut itum 1950 aning kan pen Assam government itum jitu laso ek itum longlia hima mata ahoy du laso pilar ke la non hala niligi jong helo lake chumang tum si dak thengphun pusipu
la sinon bang ke pulang roi long sebar chorlo la sinon la so aputhak nili non karbeng long ari chu hoi pani puji bang ke la sinon karbeng long to mas council ke thik ding tum phan la sila so pilar so nang ithunang po la pendak 13 na pilar do aprang la so government mate India government ba Assam government tum dak karbeng long Meghalaya so hoi du ke pe hut 13 pilar do pu stano na ki me bang ke thomel lo la sila ha pilar bang non itum puthot karbeng long ke theding tum phan ke chuning ni ke la pu lo la sila ha pilar itum aprang son ithunang po la si pini ni tum dak tapat arong lo dak itum bordar dak langsang tipulo laga roi la ke natural boundary hirlo Meghalaya pen itum karbeng long lo la sinon ni prang bang ke Meghalaya along li lo la si ni tum pini dak na ka humri pu han se ke hai pen nang lo la si la hai alang ni na peklang apot tum ta churu lo la si anu se tum dak karbeng long ke thegeding pendang lo la pendak tum rong sar pendang lo la hai tum imethang boundary wal ke chuchini kinang so pusini li cho hin bena pini dak lang along masini tum pini boundary wal gutei hoy du ansini tum dak pini na humri lo la si aprang prang ke holo te na humri relang mene sta pini nili richo hoi pen pusta na humri lo la pen tum dak kra hin pen la pen dak tum tapat ansia ke hai la kai si nokbe pusini di mu pen da pulo la si sia nokbe lo tum kar bia khai phang sing hon alang ka jap thip abang pulo la si la hai na ke jadun por alang phanta churu lo la pen dak tum tapat ahwar pendang lok itu marong sar pendang lok asor kori borong bora pendang lok dake thik ding phanta churu lo nason ki duthip itum khai ka sing hon farman ba long le farman ka sing hon pasi duthip posar al ka churu lo News report Rongbong Terang Karbeng Long Live Rongkhang constituency arlo Borthoi pi ahawara long kedam tanga porhut sangalam ki keklang aputhak Rongkhang lems along pen Borthoi pi ahawara long dealer asai claim bang phi basapi teron pi hin pensdami pherangke thengnolong lamthi chepaklang pon non kichari ponbom a sarkar mate BJP a sarkar tum pen kidu kelak arada tuma phan ke sanga ke joy pensi kerap piponlo halapu Borthoi pialong ke do mensing teron dealer asai arpu avidet sita bangpli kebra hini atum pen chepathik pona teng pen kheroni lem salong amen ke do atuma phan sang ingthum pidamsi mensing teron pen ron pontitilu bontame halapu Rongkhang lem salong pen Borthoi pi ahawara long dealer asai claim bang phi basapi teron pi pentami pherangke thingno long lamthe kachepaklang pon thu ateng pulote labang pli kebra hini atum sidame aprang ke nili dealer long sidolo bontame kopi koson penone socheng lem salong si dam thu et lasila dak Borthoi pi ahawara long ke nili dealer asai claim veklo apot si nili longle puthot amen chewan thu edasonte mesenji athema rong isia hawar isi vetlo apot se akijoy kelong asang akijoy si chelong pon pupusi pherangke thengno long lamthe nang chepaklang dun turi ni rakre pho ani kan pensi mili phan la so dilara bang nang pi amar la so pena phia bang ke la mili andara long akar aholdar tumphan hala puke pon bang ni di sini dunde api bang sini dun lo he 2 number surbol khol along nili andar adilar andar along nang thak dun abang ke Sri Mensing teron no la pen ke la tum ko som pen ko son no ne la tum ke klema bang ke di sini dunde an sitame nili andar abang khu abang ki si la tum bang ke so chengan lem salong si ke pon la pen hadak pen si sangta van bom nili tum bang ke sini sita sini ne dat ateng lo nili tum bang ke la ana chop nali long matong alang tum na thak pon ikma o kalang nili andar lo nali andar aphang nali andar sil tum nili andar ai selo la tu acha ne hala so ke ration card abelang rontong te ko mar la tum ba so jenglem salong andar pon de ini ke area ke puri re dak Rongkhang lem so ko posi ang penang lirong long mat lo posi pasi bang so puthak nang lihin penon pi puji nili ki puji bang ke la nili andara bang ke
ยองสีรัดตุ้มพิมานี่ไงฮะรัดตุ้มยองสีละแดกรองข้างเลี้ยมลองสีโดโปปุโรตั้งแต่นิลีอันดารามุนิดอันนั้นไงนิลีอันดาร์สีโดนังโป la pen non la bang so sang la ki kidu ke lak ada da phansi ke panong pilo apot aki joy pen kilong nang ji asang anpar atangka kidam si ong thuputa pinangan atum chethan ponlo pulote nililong le puthot amen chewan thu tamilo athema aprang menta nililong ke dotang atum angselo apot nili dilara long le nangdo dunlo pulote aki joy asang aki joy pen ilitum joy ke pen chedeng thulong po pusi dilara cyclem bang phi basa piteron pi ahin pen pherang ke thengno long klarda galam thi chepaklang ponlo ang bong ke dolo amat adon si latung ke dam thu pine ke tam dam pine la so alam do ko kamat si latung bang le de la tangka maha kirung pen apot nitum hadak dudunun elo ku chethan sukameni litung bang ke hala pu pen lo chewan no anpar ke dangan deng po alote nitum char go po alam sini li bang tu lo suram rat pen filon ali phane khan le kang ke rat pen ang thana bang ke la pu hello tangka rung la pen ke siklo jon bang ta nitum ke asang pen anparate tangka si ong la posini tum ke chongda cho da tum ke nang tum ke ake oi lok ke ron po ake oi asang si ni tum khan ke tangka maha pen si sang ni ki pi ko lam si ki pu he dongka mukam ben wiki be karbing long life India ni hang ni rep ahawar angkang Manipura longri adusi more rong sopiar lo along ki jumnai ta bang trok Myanmar ara da so phan neplong lok pusi pangdak pon aron re pen deda hoi nangkap si Manipur rong sopi adu more long kangnang angbong arlo sotado kidam tang ghonta ing kora pliang bong rong sopi arlo palong niati malong Manipur police atum kiri ka kuruk pon hutsi latuma phan ingnang ponlong lo latum dedar lo nang kilut ki chokli malo ave pin pensi kewang pusi pangdak pon bom tiar ni Manipur police atum malong special commandos atum pen kiri ka kuruk ponsi Manipur alo Tengnopal district ke parlo more rong sopi eastern ground along banghini aphan neplong lo la pen bang pli atum aphan rong sopi alo amat Ris hotel along si neplo eastern ground along ke neplong la ke Myanmar alo namphalong ahithiang kangkedo minthai lapen wiwe fio au henlo hala more Ris hotel along bomtian ni kenep long lake thangson len guite artaning kan thongke brake thom khamlen kap guite artaning kan inkoraner kep thon artaning kan inkoraner kep lapen mayuk artaning kan plike bra circuit atum henlo latum ke Myanmar arlo sakyang alongri asor pusi pangthek pon Anparta preniphaing korai sianita more arlo special commandos atum kelangcharia phan kingpen kahelat ahuta kham khenthang guite artaning kaning kora pho aung mei artaning kan thongkep lapen aung artaning kan ingkora pho atum bangke thom Myanmar arada phan neplonglu aronri pen dedarlo nangkilut amunit aphan ang deng ka prek kang sai aphan more police station ari dengsi hodai te kanglo National Desk Report Karbing Long Life Pinya daba birta ke lapuansi kang ton poniglo